Sa to yun. Ano yun? Gumimaw siya, gumimaw. Yun o. Uy, lupa nyo. Grabe ka nyo. Grabe ko. Grabe laki. Grabe ka laki nyo. Nyo, hawakan mo dito nyo. Ganyan lang, ganyan. Agay. Agay. Giganap mo nyo. Grabe ka laki. Uy, grabe, baranay. Laki. Ano? Sana yun, Price. Grabe ka laki nyo. Tatakot dito nyo. Siksikan sila sa kwarto nyo. Okay. Pahuli.